Tuhu jernih, ina dahe tawena fo ba domeda. Ina Gusadi, ina Gabute, ina Gusadi, ina Yua, tawena fo awö mbago ba domeda. Akhigu ina Lia, ya'ita fefu ba da'a tabe'e nafo awö mbago ba domeda. Fefu ira ono alawe ma tabe'e nafo ba domeda. Ya'ita fefu ira alawe, sobatö tabe'e nafo awö mbago ba domeda. Ba iada'a ma. Asal dunia, bolo-bolo ira ba, bebas. Talifusöma ina Felin le ya'e nafo awö mbago. Ina ma ina Gabute le ya'e nafo awö mbago. Ga'agu ina Ica ya'e nafo awö mbago. Inagu ba da'ö le ya'e nafo awö mbago. Uwu börödana tanö le ya'e nafo awö mbago. Fa'uwusa, ya'e nafoda. Ba lolo matua. Fa'uwusa. Oh, ini yang dikasih sihir ya. Iya. Nafo andrö, lö mangowaisi ami, ba hulö lö sökhi-sökhi dödöma. Ba tara bagi-bagi si lala halöŵö, gamu andrö sahulö dania, ba sora satuamu tanö dania zamaehagu. Mado ebolo dödö na lö ahori ma'ila di nomo satuama. Ya'agu ina Jeni le, moroi khömi döma mbago awö nafo. Ina ma ina Jessica moroi khömi döma mbago awö nafo. Ina ma ina Pasti moroi khömi döma nafo awö mbago. Ina ma ina Ivan moroi khömi döma nafo awö mbago. Ina ma ina Pasti moroi khömi döma nafo awö mbago. Ina ma ina Bobi moroi khömi döma nafo awö mbago. Ga'a ma ina Eka moroi khömi döma nafo awö mbago. Fefu ndra alawe zobatö moroi khömi döma nafo awö mbago he. Ini, Bu, di apa? Dibagikan. Dibagikan. Lau. Da tabagi si khöda tatome, nafo niwena mababatu. Ina ma ina Gabute le moroi tatema nafo awö mbago si oroi döma zobatö. Ga'a ma ina Feli moroi tatema nafo awö mbago si oroi döma zobatö. Ina Puji le tatema nafo awö mbago si oroi döma zobatö. Ga'a ma ina tatema nafo awö mbago si oroi döma zobatö. Aefa no mafe'e nafo, ae ba danga domeda ba tebaya. Fomane ha köli-köli, wa mawö ha leu-leuda, wo danö föföna fozi, here möfuri zatuazi. Sagötö. Wa no tatema na moroi ba danga, zo ba te'e wai'a, fomane afo demade, ma mböwö. Ua Lowalangi, bibi mbö'ö ba ha sibaini, bilimö ba fom ba amigulo, zi föfölö utibona, alölö ube ba lulu, na mörö ube ba ngaina, mofökhö fo'uri naso, zanagö afogu na'a tua danö. Föna nanumö nöma i'ohe lawa, lua firö famu'a gömö, nia böwö falö muhede, zobatö walö molida. Lifusö. Ua öbate'ö, wai buaya uwai bate'ö, wai böhö samoro tonu, mönömö ba nomo manu, safusi atabö mbu'a, ngaonö si ba he'ölömö, ba nidanö ba he'ö tibo'ö, ba nasi horö guna'u fadöni. Labai nada, ena'ö lö khöma ena'ö ba, mbologö dödömi ulö wa'i, ma, amö mane rasa tuama, tamane wo ita dege da'ö mangala da'ö dege da'ö. Ta'osara'ö khöda zi bale-bale. Ha sara khöda zi bale-bale. Ha. Bola numölö, ma fanema bola. Mege no ma'enagö mafadarigari'ö, ira tomema lasiapkö bola, ba ira talifusöma, ira ono alawema lasiapkö gurusi ba daföna 16 ngawua. Ya, 15. Na töra dania no fatiba-tiba ba daföna. Khö dalifusöma, marafuli ba ma'ema bola. Ina, Sibaya, dari Jambi, talifusö, tua, huwa, talifusö. Ya, tua, huwa, talifusö sara langsung. Tunduk, tunduk. Ya, eda talifusö si sara lasobu. Terus, kepala desa. Halo, maju, kepala desa. Lanjut, di sampingnya nanti gereja. Gereja, gereja langsung. Ya, langsung gereja sebelahnya. Ya, udah, kembali. Lanjut. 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 Mofökhö-fökhö ina. Andrö zi no irugi sa'ae, ya, Satuan Kekristenan Lingkungan. Buhu ba ndra matua. Ibu Lina Ica. Buhu ndra matua, Ibu Lina Ica. Aefa da'ö Bapak Kapolsek. Khöra Puskesmas Lahewa Timur, Nias Utara. Teman-teman Yola. Ya, salam. Lau. Hulö zi manö wame'e bola, ba fanema bola, ma'andrö wa'ebolo dödö, na lö sesuai urutan, ba tola öfuli ragu danga ndra inada fefu, ba tola sa'ae mangawuli ba dania. Ya. Satu per satu göi kurusi, mege no andre ba tafuli baero. Hanya ke tata musema. Ya. Mama Jenny sudah bisa kembali di tempat. Paman sudah bisa kembali di tempat. Iya. Kurusi ena'ö tola laheta ba daföna. Ba ena'ö göi so persiapan khöra talifusöma dania, börö aefa acara dania istirahat. Jadi, ya, masuk ita ua, ya, da'ö pemberian ucapan selamat kepada kedua mempelai. Da'a nidönia'ö moroi ba Puskesmas Lahewa Timur. Hanya so bantu ma'ifu, baru mulai dasar. Ya, si manö göi ndra satuama talifusöma, na so sinangea tafa'ema kedua mempelai, tola langsung sekaligus. Ya, iringi musik. Iringi ndra talifusöma moroi ba Puskesmas, ba wolohi lagu. Selamat berbahagia buat saudara kami Kurniawan Harefa dan Betty Yolanda. Semoga menjadi keluarga yang bahagia. Selamat. Ya, mungkin ibörögö awai, atö ya ifakoda untuk isa kuliah. Jadi, masuk ita ba acara istirahat. Dan ni dania, ni koordinir Bapak Sahema Bobi, ba zofayagö Bapak Makardi dan Bapak Sahema Jeli. Lau, ya, istirahat. Tatu, so dania di tamehagö ba limane niŵa'ö Soda Makardi. Tabe ginötö khöda raonoda ena'ö lafasao doguna. Ya, ena'ö lafasao doguna ala kadarnya dan tabe ginötö khöda Bapak Makardi ba ema sabua kata huo. Ya. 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 La, khöda si so ba tempat pembekalan supaya segera mentransfer, segera mengantar makanan kita, karena ini sudah sangat sore. membagi makanan, kami minta kepada Ibu Pendeta Ba'u. Ibu Pendeta Ba'u, mana? Maju semangat Bapak Praeses. Kami untuk Bapak. Bakha börö me acara huhuo zatua ba Rögare. Mabe'e ginötö khöra satua. Mane, Sonic saya teromong. Itu dulu ira bakal lalang boleh kan, ba umat bakal lahalö gol bahasa Ratu. No bakal uwa'ö zebua awö ide. No bakal ku fana-fana bakal bulu bakal drama. No bakal bulu bakal tasu. Ba heŵa'ae lima si mane dasa. Lamane, "Gogo ito tomo sa töya." No bakal lasetagö bakha zi sambua, awa. Hadia da'ö lamane, ya bakha satua ba Rögare. Da'ö bakha are-are kami moso ira, mola ro'o bakha. He me na bakha ia lamane, fanikalai, famaso, fangetu golonga. Ba mafuli khömi ami salawa dong. Andre wali. Ba tamane ya do salawa. Mamane wanguma'ö, ya, sabara da'ö, mungkin no. Lala si tobali zangasogö, edania ia si tobali kudus tö. Moroi ba da'ö isalawa. Mamane li wanguma. Ma dania lö faudu molo'ö ni'era-era dödö. Ma dania lö faudu moroi ba zi no uhalö fa'asara dödö khöda moroi ba zohati. Ba mamane dödöma, ezo sa dania ngolu wa'asara dödö, he dania ya'ami, ba he dania ya'ami. Musa tuho ba wamobörö mege mos, anu ba fa'alawa sa'atö, posimi ya'ami salawa zohati. Moroi ba khöma ya'aga, bosima ya'aga, tomesa lowa da'ö Zo'aya. Moroi ba da'ö salawa. Na lö ae dania mati ba khöda satua, ba da tola nama elelö zi tobali fa'abölö. Mane, bobo mane. Mane ba ma. Ba mai tola si fatele ba. Da macoba malai awai dana salawa da ae khömi ba ero dödö na lö pau moroi ba ni'era-era dödö. Ombasa. Si no amaedola ira zi fatele, mamane wa, ma, da macoba. Jadi, da'ö. Bala, tamane salawat. Da bakha na lamane, ateu lagörö ni atau ateu lanake awai bakha ni tou ba. Aku bakha mau hal mamene ba zino. Ba, maju sama terus. Karena mamane tu bolo mata, ya, ini atau ini. Ya. Tahu ni. Ba ena'ö tesöndra wa'alio ba persiapan pengantin. Iada'a möi yomo Nuhu mangandrö. Jadi da'e maseragö soal Nuhu. Acara sekarang pihak paman berdoa. Lalu, acara ena masyarakat rasa doa mahu, talifusö na dua, ba mangandrö. Malam nanti pasti cek. Bisa tidur. Bisa tidur. Bumerang ini. Bisa tidur. Kan isi. Iya, mungkin itu baru pertama-tama. ndra satuagu lö eluaha, fefu nifaluagu. Na lö ya'ira fa'omasira khögu. Hiza me no ebua ndra'o, no salakhaö i'otarai me iraono, lö atage, lö afökhö. Latagö manö ba wondrorogö ya'o. Saohagölö ama, fa'amarase si no mitagö. Saohagölö ina, lö sulö moroi khö nono ya'o. No sa u'ila oya zi lö faudu ba wehedegu, ba gamuatagu lö u'o'ö fefu niŵa'ömi, me sambö tödö nono ya'o bologö dödömi. Pamida dama sekali, Pak. Pasang ini dulu. Kita saudara. Itu aja dulu. Ya. Ya'ia da'ö ngonawöwö. Acara ngonawöwö. Bapak Mama kami. Ya, ya. Mudah-mudahan Ama Yanti, tabe'e tobali ngonawöwö. Bapak Ama Otile, tabe'e tobali ngonawöwö. Bapak Ama Ayu le, tabe'e tobali ngonawöwö. Bapak Ama Revo le, tabe'e ngonawöwö. Bapak Ama Sela le, tabe'e ngonawöwö. Ama Reha le, tabe'e ngonawöwö. Ama Seti le, tabe'e ngonawöwö ba zohatö. Tabe'e ngonawöwö zohatö. Bapak Ama Bobi le, tabe'e tobali ngonawöwö. Bapak Ama Jessica le, tabe'e böwö. Bapak Ama Madoti le, ya'e böwö. Bapak Ama Pasti le, mabe'e tobali, ya'e böwö. Uhuku tanö-tanö le, mabe'e tobali, ya'e böwö. Ira tuama le, ya'e böwö. Bapak Ama Efe le, ya'e böwö. Bapak Ama Jessica le, ya'e böwö. Ini tole satu ama mu kemana semua tole, ya'e böwö. Lau, tatohugö da'e, tola saya tahan da'e atau dadao. Ya. Tola tahan, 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 apa-apa. Ya, da'a fehede fanö'ö ono nihalö moroi ba zatua ni'owalö. Lau. Talifusöma Ama Yanti ba Ina Fegi dan seluruh keluarga besar. Ulili orodo pengadaan wasada dödöma talifusö ba wanofu. Demi nonoma Beti Yolanda. Bang Man. Talifusöma Ama Yanti, Ina Felix, ni'omasi'öma ba fefu keluarga besar, moroi ba Ili Botolora, Ono Nitoliolora. Faduhu dödöda bahwa i'otarai tabörögö huhuo andre ba makhai tanömö zi sökhi, ba wofalua falöŵa ndraonoda si darua, faduhu dödöma ba wa'oya zi faute-faute gera'erada. Hadia börö sa'atö, me ngawa'ö sambua mbanua, sambua mbua-mbua, sara nidanö, sambua göi ohu-ohu. Ba hiza'i, me no sindruhu wa'omasimi khöu. Ya. Ba fefu, ba böi te Zo'aya, fefu wotefaute gera'era, möi te'angazökhi. Sehingga tola sampai hari ini tefalua falöŵa ndraonoda si darua. Mafaduhu'ö föna ndra fefu bahwa fefu böwö ni'andröma, he göi gefe, he göi bawi, he göi böra, böwö segala macam böwö, no matema. Ba börö wa'omasimi, gofu hadia niŵa'öma, ba mitetema. Lö ni'andröma saohagölö. Hiza'i, fefu böwö zi no mate da'ö, no tafaosase-sase ia setiap halöŵö nifaluada, ena'ö aotu wohina dödöda ba ndraonoda andre si darua. Böwö da'ö fefu no ta'oguna'ö. Ide-idenia, tapi semuanya mulai berapa? Satu berapa ini? Ya, ini dia buat pada. Jadi, fefu da'ö mafaduhu'ö no matema böwö, ba no ta'oguna'ö ia setiap tahapan-tahapan halöŵö khö ndraonoda andre si darua. Ya. Selanjutnya, ya da'a matou'ö ndraono andre khömi. Hiza talifusöma, ono mbe'öma, ni'omasi'öma, Ama Yanti, dan Ina Felix, dan seluruh keluarga besar. I'otarai ni'ide ndraono andre, ofeta eda'a. No memang mafahaö ba zi sökhi. No mafahaö haisa ba wa'auri andre. Ya. Tapi faduhu dödöma, namanya ndraono sambua, tentu oya kekurangan, oya zi lö i'ila nasa haisa huku-huku dan melihat khöra. Börö da'ö, tentu dania harapanma ya'aga keluarga besar fefu. Ya, atau ndraono andre khömi ba mitohu-tohugö sa'ae, ba ya möi ba zi sökhi. Ena'ö menjadi keluarga besar, keluarga yang bisa menjadi teladan dan samusumange Lowalangi. Latumake Lowalangi. Ya. Da'ö gohitö dödöma. Da'ö gohitö dödöma. Bahwa faduhu dödöma ba apalagi oi niha sangila hada ita, oi sangila gamuata si sökhi, sehingga dania ke depan omade böi. Itugu atua-tua ia ba wolo'ö si sökhi. Börö mene-mene ma bimbinga moroi ba keluarga besar, moroi khö ama talifusöma, ama ina Felix. Selanjutnya, selama tahapan acara ada di Paluada, ma'andrö wa'ebolo dödö talifusöma dan seluruh keluarga tomima. Oya ngawalö zi lö faudu-faudu, he ba nahia pelaksanaan, he ba lala zumange, ba gofu hadia, oya ngawalö zi lö faudu-faudu. Börö da'ö ma'andrö wa'ebolo dödö talifusöma Ama Yati ba Ina Feni dan seluruh keluarga besar. Jadi, hulö si manö wehedema ba to'ö khömi onoma. Bete Yolanda da'a menjadi ngambatö nonoma Kurniawan Harefa. Hulö zi manö ba dogo-dogo, bongi ita sa'ae, ba ma'owai ita fefu, ya'ahowu. Ya'ahowu. Lau, tatohu. Moroi ba da'ö, ya'aga moroi ba keluarga besar, ga'ama, Ama Yati Harefa. Masalah ini ndra'aga ba zi tobali li fanema. Ba wanomo zi tobali onoma, i'omasi'ö masotöi Yolanda Dawödö. Moroi ba da'ö da mazara-zara ba wamaehagö khö ndra satuama ma'afefu. Wa ba ginötö si no manö andre ba faduhu manö dödöma, wa na tenga si tobali fa'ahakhö dödö Nama si otarai ba zorugo dan fa'omasi Lowalangi, mungkin lala halöŵö andre lö tola molua-lua dan lö tola mowaö-waö sökhi. Hadia börö heŵa'ae na tabali'ö si tobali fa'omasi ita nawöda, he ya'aga moroi ba Dome dan si manö ami moroi ba Zowatö, na seandainya tenga nitehe Lowalangi lala halöŵö andre, ba faduhu manö dödöda wa oya zi tobali tabi-tabi, oya zi tobali taha-taha. Ba börö me no si faudu dan omasi Lowalangi, ba si manö göi itete ita awö dania gulidanö si fao ita kedua belah pihak, keluarga Zowatö dan Dome, mungkin tola mowaö-waö sökhi ofeta ba zi mane inötö. Moroi ba da'ö khö ndra satuama ma'afefu mungkin fanomi si tobali iraono andre. Ba faduhu manö dödöma, wa mungkin mibe'e si tobali moroi dödöma. Jadi moroi ba da'ö mamane khö ndra satuama, mungkin lala mamane andre ba ginötö niföna, ya sara talinga zi töna sale satuama. Hadia börö masih so nasa zi tobali harapan, he ya'aga dan si manö göi ndraono andre. Hadia da'ö harapan untuk ba wanuturu lala si sökhi. He ya'aga moroi ba keluarga besar ga'ama Ama Yati, dan si manö ebua wanötönama moroi ba keluarga besar ndra satuama ba ndra bapa ama ibu ina Jessica. Jadi moroi ba da'ö ndra satuama na tola ya ita famalö-malö. Untuk ba wanuturu lala, sa'ae ba zi sökhi keluarga dania miföna ndraono andre. Hadia börö wa törö tödöma da'e ami ndra satuama, ya, mungkin no aboto ba dödömi. Wa ira ga'ama andre adalah toröi ba zi tambai nasi. Toröi ba zi tambai nasi, ya, kao khönia börö me wangalui soguna ba lala halöŵö sero ma'ökhö. Jadi moroi ba da'ö me he dania na mube'e zi tobali fangera-ngera, sa'ae ba zomasi Lowalangi mungkin ha secara telepon. Tetapi walaupun secara telepon, tetapi mungkin satua saja tetap ebua wö'ömönia ba ndraono. Sehingga dania lua-lua wa'auri ndraono fake ke depan, mungkin tola mowaö-waö sökhi si faudu ba zomasi Lowalangi. Jadi ebua gangandröwa dödöma dan ebua harapanma khö ndra satuama. Alangkah baiknya dan ha wa'asökhi dan ha wa'amuadu, na seandainya si fao wangera-ngerada, he ya'aga dan si manö ami. Sehingga ira ama andre tola omuso dödöda, omuso dödömi, omuso dödöma, omuso dödö lama gaita, ma'a. Jadi ba omuso dödö Lowalangi ba zorugo. Moroi ba da'ö, faduhu manö dödöma dan mungkin aboto ba dödömi nasa da'e ami ira satuama. Ira ama andre mungkin si tobali onomi sole'e ba khömi. Wa ira ama andre adalah ebua ba danö wangarato. Dan sangat aombö-aombö dödöma ya'ami ira satuama. Hadia börö? Ya, da'e na laŵa'ö ba danö niha andre, oya zi tebai manö. Jadi, moroi ba da'ö ira satuama, mungkin fatua mege lö ofeta ba lala halöŵö andre, ya no matete, dan no mabörögö zi tobali manuma-numa. Dan mamane dödöma na seandainya mungkin so dana zabu'agu, ya, so zabu'agu. Si te, dan ya manö baroku, apalagi mungkin, ya, lö moroku. Ya, kada manö ta, asesi dana tohare manö ia. Jadi mamane ba mungkin ya'aga sa'atö mu'ömö dödöma. Mu'ömö dödöma, hadia börö, börö me ya'ita andre adalah si toröi ba danö niha, dan oya zi tobali lala mu'ömö, lala halöŵö si tobali sa'ae ba lala wa'asökhi khöda. Jadi, mu'amakaita yang kedudukannya sanandrösa ba wehede ira satuama. Faduhu dödöma wa mimane mege no mikawa-kawani ba lala wehede wanguma'ö, ya mungkin sebua no miröi ba weti. Aboto ba dödöma dan faduhu dödöma wa mungkin sebuania no miröi da'ö. Tetapi ba zi tebai da'ö mamane wanguma'ö ira satuama adalah hasara dangama ba wame'e, tetapi no oya danga ira satuama untuk ba wobagisi. Dan faduhu dödöma no irege dödö ira satuama untuk ba wobagisi ya'ia. Jadi moroi ba da'ö ne, ya modane-dane he na marase dan he na irege dödö ira satuama. Ya mungkin na ini sa untuk ba dödöma na so na sa toröi ba danö. Ya mungkin ya ufegi dödögu sa, ya 95% wö, ya so ba abu-abu, hadia börö, ya he na ebua börö mi'adu, ba he na ide-ide, ba tetap sa'atö ba abu-abu manö tobali börö. Jadi, ya mungkin da'ö lö nifahono'ö khöma na seandainya mungkin so zi tobali fa'abua. Jadi, moroi ba da'ö ite kuwairi dödö ira satuama. Si no mi'onorogö tödö sofeta ba khöma ba lala wa'ato. Mamane wanguma'ö fefu wairi dödö ira satuama, lö sulö ba zi otarai ndra'aga. Fefu wairi dödö ya musulöni khömi Ama si so ba zorugo, he ba lala halöŵö ba ni'era-era dödö sökhi ira satuama, ya ba da'ö te'oroma'ö howu-howu khö ira satuama ma'a fefu. Jadi moroi ba da'ö segala sesuatu kekuranganma. Götö he fao-fao ita ba lala halöŵö. Faduhu dödöma wa oya zi fao. Nifaluama sanandrösa ba zi kalama, fehedema, wa'amatama ira satuama. Ma'andrö fa'eröndrö dödö ira satuama dan hadia börö tenga ni'o dödö. Jadi segala sesuatu kekurangan da'ö mudah-mudahan möi si tobali pengalaman dan lö akan terulang ba ginötö si so miföna. Jadi moroi ba da'ö ira satuama ba zi ma'ökhö andre ba zi lö ara tö fabali ita, ya, na seandainya so zabu'abu ndra'aga, so zi lö faudu, si oföna ma'andrö wa'ebolo dödö, dan no oya si tobali uoma, dan ma'akhiri uoma andre, ma'owai ita ma'afefu. Ya'ahowu! Ya'ia da'ö famatörö töi wenehe. Da maserahkö khöra satuama ira alawe Dome, ba ena'ö ni'ila no fuli dania ba zowatö döi ia andrö ena'ö tola lö fagölö. Lau, ya'ita ira alawe Dome, da tabe'e khöda döi Nono Nihalö. Hadia bua wangerangera-Da, da tabe'e zinundrada. Jadi isofu moroi ba da'a khöma, na memang dania so zi fagölö, ba da tatema. Niŵa'öma ba da'a Zefania. Zefania. Barasi. Zefania Barasi. Zefania Barasi. Mudah-mudahan si fagölö da. Hadia geluaha? Yang dimahkotai. Perempuan yang dimahkotai. Zefania. Hadia, hadir khöda ba zowatö zotöi Zefania Barasi? Lö, si manö göi ba dome. Ya. Geluahania perempuan yang dimahkotai. Ya. Lau. Lau. Zefania khöda döi Zomo Nihalö, tome. Zefania khöda döi Zomo Nihalö, tome. Zefania khöda döi Zomo Nihalö, tome. Zefania Barasi. Saohagölö. Lau, si manö wamatörö töi Bele'ö, ba ya'ita si toröi andre, no sa'ae aboto ba dödöda, ba no ta'ikuti bersama lala halöŵö andre ba wamalua falöŵa ba khö mbanuada ba talifusöda. Ba fefu da'ö no fa'omasi Lowalangi khöda, tenga börö wa'abölöda. Ba segala kekurangan, he moroi ba dome ba si manö ba zowatö. Ba fefu göi wonema'öma ya'ami, ma so zi lö faudu, ba ma'andrö mibologö dödömi. Ta'andrö saohagölö. Ta'andrö saohagölö khö Yesu So'aya, no Irorogö ita irugi iada'a. Ta'andrö saohagölö Yesu So'aya. Sambalö nisuno ndra'ugö Ama Yehowa Lowalangi ba zorugo, börö wa'ahakhö dödöu ba fa'omasiu khöma, ya'aga sauri, lö mendrua tö ya'aga si no owulo, ba sambua nahia andre. Öwuawua tödö ndra'ugö ba zi ma'ökhö andre So'aya, me öte'e'u khöma tola mafalua halöŵö si sökhi, si no mubörögö ba röhi lalö, ba wamalua falöŵa si darua niha si no ö'oroi'ö. Ba zi ma'ökhö andre ötehe khöma tola mafalua fefu lala halöŵö andrö Ama. No be ba sara dödö, he ba dome, he ba zowatö, he ba lala zi tenga bö'ö, awö fefu lala sowulo ba zi ma'ökhö andre. Irege no so uwuawua tödö ndra'aga ofeta ba zi mane inötö andre. Saohagölö ginötö si no ötehe, be'e wa'abölö, be'e howu-howu ba wa'aurira, ena'ö tobali ngamate si sökhi ngawati sanunu ya'ugö. Si manö göi si no mubörögö ba zi ma'ökhö andre. Ena'ö si tedou ndra'aga ba wanunu ba wamolakhömi ya'ugö, ba he ba wamalua wa'asara dödö, ba wamakhai lala si tenga bö'ö, ba gasa-gasa we'asoma ba gulidanö andre. Ya'aga ba ita ba fa'ibali ndra'aga moroi ba nahia andre. Ba döna-döna wa ya'ugö zamasao ya'aga ba nahia danö sangandra'aga. He ya'aga sangawuli ba zöröwama, he ba Gunungsitoli Utara, ba Helima Wolora, ba Tölu Beluka, ba gofu Rezonu Manda, ba zi ma'ökhö, ba zi ma'ökhö So'aya. Si duna fangandrö, ya'ugö si zatua. Ba fatua lö hadöi acara si afuria, ba ma'andrö wa'ebolo dödö khöra satuama ma'afefu, he tome he sowatö. Ya, bubar. Dibe'e kenapa? Satödögu wa'amarase ndra satuagu lelua, fefu nifaluagu. Na lö ya'ira fa'omasira khögu. Hiza me no ebua ndra'o, no salakakö. I'otarai me iraono, lö atage, lö afökhö. Latagö manö ba wondrorogö ya'o. Saohagölö ama, gamuatagu, lö u'o'ö fefu niŵa'ö.